Primary School omuri Nebbi disiturikiti kugaaniira n'abahagizi. Purezidenti Museveni yaaba ashenekyerezibwe enkunzi ye Janet Kataaha Museveni kandi nawe yaagambaho n'abateezi b'akaruuru. One thing that all Ugandans must remember when we are in the electoral season, that one thing is to remember that every one of us who has a vote has a responsibility to vote for a peaceful Uganda. Ogu yashoboorora enshonga ahabw'enki abantu b'ekicweka eki bashemereire okutwara na nrm. We have one one homeland on planet earth, if we mess it up we have no other homeland to go to. Development, prosperity, transformation, all that will build on peace and freedom in our land if we maintain it. Museveni yasiima eby'obwegyese ebyeyongyeire omu kicweka eki. In the, in the municipality there are 44 private primary schools and there are 6 private secondary schools in the municipality. Now that is for the Jalonyo, for the rich ones to take their children there. So me, I will continue to consolidate the government schools, primary and secondary. And we are going to insist on free education in the government schools in the coming term. Free education, no charges. Purezidenti Museveni yashaba abantu b'okwe okwehara akaruuru k'enganda n'amadiini. We don't believe in sectarianism of religion, of tribes, or looking down upon women. We give value to everybody, including the children, the young children. That's how, therefore, we have been able to build a political party which is national, which has got support everywhere and by all religious groups. In the past, you had parties for a party for Catholics, a party for Protestants, a party for Baganda. That's what was the problem at independence. And that's why no party could get majority. In 1962 elections, no party could get 50% of the vote. Because if you say for religion, you will not get a group which is 40, even 40%. So our ideology of unity, of patriotism, love Uganda, and Pan-Africanism, love Africa, enabled us to unite the politics of Uganda. Abany'ishengyero abarikuruga omuri disiturikiti egi baasiima orutaaya rwa mukuru w'eihanga n'ebi akozire omu kicweka eki. Tetulina ba ba presidential advisor, tetulina ba minister, ba cabinet minister, tulina minister Nyamutoro. Nyamutoro atwala Pakwaki, atwala Nebi Balulu, atwala Abezumbo. Owulira, tetulina wadde PS, tetulina wadde ambassador. Ffe buli lunaku batuleka mabega. Naye tuli basanyufu, atusuubiza, naye si kipya, abadde asuubiza guli mwaka. Naye ku luno ndowooza agenda bikola. Era kituufu akituukiriza. Kati obanga olwaleero azeemu natusuubiza mbu nno mu ttaama ejja agenda tukolera oluguudo okuva Nebbi okutuuka Ggoli, tumwesiga mbu ekintu ekyo agenda kituukiriza. Atusuubiza nti nno eddwaliro lyaffe erya Nebbi agenda lufula referral hospital mu ttaama ejja, era ekyo tumwesiga nti nno ajja kituukiriza. Atusuubiza nti nno amasanyalaze gajja kutuuka mu gombolola, mu madwaliro, mu masomero zaffe eziri mu sub county, era tumwesiga nti nno ebigambo ebyo ajja bituukiriza okusinziira nga bw'atuukiriza ensonga mu ttaamu eno. Gashakwa Jimmy Muhumuza. Webare Jimmy Muhumuza. Embohe abatakamanyirwe muhendo okuruga omu kihome kya Masindi batunga butandu barikuruga kukora. Aba tibakamanyirwe muhendo kandi abarikwebembera ebihome tihaine eki bagambire ahari butandu egi. Butandu egi yaaba omu kyaro kya Kamurasa omu divijoni ya Nyagahaya aha ruguuto rwa Kijunjuba omu disiturikiti ya Masindi. Nikigambwa ngu emotoka ya Fuso namba UAV 63 E eyaaba eyekoreire embohe kuruga omu kihome kya Masindi yaaba eriho n'empimbi z'ebiti nikwo kuremererwa yahika aha kashuumo ekekinantura ahansi. Kyonka emotoka yamara egwire, abasibe nka basatu bacweka amaguru n'abandi twabaiha ahansi y'ebiti, ebiti ebamigire babatwaire omu irwariro. Kyonka nkusaba abakama b'emotoka bafeho muno kurora nti emotoka yaabo bakwekana ebintu bikulemera bagiteere omu savisi nungi. Emotoka bwerema kutemba, odureeva yarwanisaho byarema, we nk'omuntu ngeyo empurire nti ngu yagurukamu, abasibe baagwa, ebiti byabagwera bibaye bahekera. Kyonka abasibe bo omu kyemanyire Mukama amuyambe ogu gurikumba gyakutemaho ahabw'okuba akakongojo kaatikire koine kusuusuubana. Eheekere enku, ebiduri by'emiyembe erimu abasibe bakuhika nka 11 abaire atariho omuntu weena aroho basibe n'abasirikare aroho na ba boda nka bana. Twahika abantu batano twatandika kusikamu ebiti nitubinaga aheeru bimigire abasibe ahakuba omu niwe abaire asoboire kwesika n'ababaire abakazi bamuyambaho. Twasikayo abantu abo n'abandi baire nibaija nibatweyungaho nibatweyungaho. Abatuura baata omushango aha beebembezi abaremirwe kukora oruguuto oru oruhindukire akaitiro. Baitu ekyamani muno ekitukusaasa takarabireho ne wiiki nomwezi gukyali kuhika nomwezi ne wiiki ibiri zikyali kuhika nitu complaininga oruguudo runu nabo the same nirwo rwa Kamurasi akasozi kali kamani muno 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 emotoka eremerire kutemba akasozi baitu ekyomugisa gurungi mukama batuyambire abasibe bali mumbeera embi baitu barugireyo nibakyali bomezi. Oruguudo runu mu wiiki emwe enyuma bakarubyaramu ebitookye. Kyonka aba municipal baizire baguredingaho nk'abantu ifo kuri kyonka tari hanu. Kyonka narwo nirwo rwonyini nk'omuntu ahabw'okuba hati ekyetezi rubaire rubi rwebe bataasa kuja speed atayiminge ki kasozi. Ahi twakorera amakuru aga, twaba tutakatungire kigambo kyona kuruga aha mugambirizi wa Pooriisi eya Albertine North. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Webare Ambrose Katoto. Ab'ekibiina ekya NRM omuri Ibanda bebugiineho okubaasa kutaho emiringo ei bokubaasa kurondamu akaruuru ka Purezidenti Yoweri Museveni. Aba nibagira ngu ekirooto kyabo n'okureeba ngu Museveni yatunga obucweka 98 ahari igana obw'akaruuru akarateerwe omu disiturikiti y'Ibanda. Okubugana oku kwebembeirwe Genero Don Nabaasa owakwatsiibwe omurimo gw'okuronda akaruuru omuri Ibanda, Kazo hamwe na Kiruhura kandi babuganiire omu kanso ya disiturikiti eya Ibanda. Zimwe aha nshonga ezi barikwenda zitereezibwe n'okutandika kushoboorora engyenderwaho y'ekisanja eki ey'okurinda ebyakozirwe eki beetsire Protecting the Gains. The theme of protecting the gains for the country. Of course as individuals itwe twine property why not? Nikimanyisa ngu waaba omwebembezi wa Uganda otagira property, otagira farm, otagira eka, otagira ki but the gains are national gains. Opposition leaders bariho ba representing the opposition party bariyo nibagira ngu muriyo nimwenda kubagana kukuuma eminyago yaanyu. Wabona nimwenda kurinda eminyago yaanyu. Itwe tukagira ngu abo kabaita enjoka. But I ask them, are you Ugandans? Then naagira omu mutima gwangye nti they have learnt nothing and forgotten nothing because they are ideologically bankrupt. Disiturikiti ya Ibanda n'emwe omu myanya eyatandikire kuteera kurungi akaruuru ka NRM na paasenti erikurenga 97 ahari igana beitu ekaija yashuuma okuhika ahari paasenti ya 87 ahari igana ekirikwegamizibwa aha minyeeto okwegaita aha bibiina ebindi. Abeebembezi b'amadiini nabo babeete bariyo bakoze ki? Bariyo barimu. Ahabw'okuba twine abeebembezi b'amadiini omuri Ibanda, ah'okushanga ngu nk'omwebembezi, memba wa paramenti takwikirizibwa kutaaha nkahi? Omu church. Akaruru k'Ibanda hati batandikire kukareeta omu madiini, kukateeka omu diini. Kakureeba akaruru kamurema kukaronda omu burungi, agira ati nyowe ndi Omukristo, Abakristo mumpeereze. Don naabaasa okwongyerera aha bitiiso byaba, agizire ngu baine okugambira abateezi b'akaruuru okweyihamu eky'okuteekateeka ngu Purezidenti Museveni yaariire akaruuru. Comfort zone nikimanyisa ngu ori kubi, oyemereire kubi kwonka nohurira omazirwe. Haza obwo otari gye, egyo niyo bakweta comfort zone. Hati niinyenda ngu tugye omu comfort zone. Egyo embwa yamutaahamu kugira ngu President Museveni yaarabireho. Bamwe bakeegumira omuka. Omwe akagira ati, Ah, nyowe mukyara wangye obu yaazayo naaza kunteerera akaroora kangye. Then tumanye omurimo gwaitu nk'abayesimbire omu kibiina kya nrm niki? N'okumekinga shuwa ngu hoona ahi turi twasinga akaruuru ka ki? Ka nrm. Gashakwa Timothy Mushabe. Timothy Webare abahingi b'ebitookye okuruga omu kyanga ekya Ankole basiimire gavumenti ahabw'okutandikaho eikorero ry'ebitookye eribahwereire kubaasa kurwanisa obworo. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okwakiira roore ensya ehairwe eikorero ry'ebitookye erya PBD omuri Nyaruzinga omuri Bushenyi disiturikiti. Abahingi b'ebitookye okuruga omuri Ankole region basiimire gavumenti ahabw'okubatandikiraho eikorero ry'ebitookye erya PBD omuri Nyaruzinga Bushenyi ei barikugira ngu ribahwereire kihango okurwanisa obworo omu maka gaabo. Nsiima Purezidenti munonga munonga ahabw'okutandika initiative egi ya fakitore ya Nyaruzinga kandi hati batuhaire na roore tubaire nituteganisibwa transport obumwe ebitookye tubisigayo kwonka hati batuha roore mpango ebitookye nitwija kuba nitubyihayo byona. Ahakuba ekyanshemeza munonga nashanga batairemu transport roore y'okutwara tanizi nka 24. Orikwebembera PBD asiimire roore ensya ebahairwe kurundana ebitookye okuruga omu bahingi kandi naagira ngu neija kubahwera okutambuza emirimo. Supply chain between your villages and the factory. Transport, rest assured, we are going to supply the product. Secondly, kutukuwa kubasa kutukorera collecting centers nearby. Those will be okay. Watuhereza na tukutuku. Getting the banana from the farmers down there is very risky. Enjura yabegwire. You know what it means in the village there. Omugyenyi mukuru aha mukoro ogu, omuhwezi wa RDC ahabwa Bushenyi William Katsigazi asiimire emirimo erikukorwa PBD. Can be improved to become an asset. The bananas that we used to see, we just used to think of just getting the fruits only. But now we have realized that we can even get so many products out of these bananas. And for us as a country, we are very grateful to you, Director General, for that idea and for that vision. And I think that His Excellency the President is very, very happy for that. Omugandi, abahingi b'ekihingwa kya Beli abarikurenga omuri 300 okuruga omu disiturikiti ya Kabarole berundanire aha kishaayi Boma omu rurembo Fort Portal okwongyera kutunga obukugu omu kuhinga ekihingwa eki. Hatia sitwabirinda bare ekera nga chai ngomwani bitu tukanza bitu tukakorendeke tuneko kandi tukabaraganisha tukakorendeke okutibu omu yaseyo. Ekihingwa kya Beli nikihingwa emirundi ebiri omu mwaka kandi nikisingayo kukura kurungi omu myanya y'enshozi. Has helped us to put our children in school, build good houses, and doing everything possible, and also live a good life as peasants. That's what we have achieved from you. Omushomo ogutebeekanisiibwe ahansi y'obuju emanyirwe nka Cheers to Farmers. We have never had, say, it is like when a big man in the house has eaten and then says, thank you for cooking our food. We are the cooks, and we cook for Nile Breweries. So we are very happy. If what we cook is makes you big stomachs like mine. By sharing best practices across borders, we can accelerate innovation, protect livelihoods, and deliver consistent, high-quality produce that supports food security across the region. Rwabuhinga Richard Aboki, mukuru wa disiturikiti ya Kabarole ashoboreire oku disiturikiti eyetegwire kutunguura obuhingi. But since 2018, when we introduced barley growing in the Rwenzori region in the mountainous areas, we received it with both hands and actually adding onto the fifth agroeconomic zoning because we know that barley is a key contributor to the local economy in as far as our growth is concerned. Gashakwa Abraham Muganzi na Jonan Singwire. Mwebare abanyamakuru bitwaza kuhumuraho ahabw'ekicweka eky'okubanza nitugaruka. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel eresura obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuherereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaru, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast n'eyabusha biine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Ku orikuba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza ofiisi, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grande Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, ruumu namba ya kana, nooti 7 82 1 7 6 nooti, nooti nooti na nooti 7 nooti 1 1 7 6 nooti, nooti nooti. Yakweha otamwiha omu muudu nookora ekihikire wanywa mpa enkoni. Wanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kukyamuka? Mpa enkoni. Erigyenda, eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambula nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni wakinkoreire. Iwe na Krisimasi y'omwaka ogu mwine kushayina. Yetungire omugisha ogw'okuhendera omwaka 2025 n'ekiterekye ky'omwaka okuruga omuri Rwanyamahembe Sacco ekiriho aha bwa buri omwe kandi ekirimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, soda n'ebindi bingi. Okwenda kuba omwe omu barayehangurira ekiterekye ky'omwaka ogu, tuhikirire omu mataagi gaitu nk'eitaagi erikuru eririkushangwa omuri Bwizibwera n'agandi mataagi nk'omuri Kyenshama, Kazo, omu rurembo Mbarara hamwe n'eitaagi erisya omuri Ibanda ahari K and N Plaza ahashungaine na Kitookye Stage. Oyetungire akawunti otandikye kubiika hati reero oreebe n'ohurire oku yaakuhindukira obugyenyi na Rwanyamahembe Sacco. Gamba naitwe ahari 0783 86 43 05. Rwanyamahembe Sacco, okweteerana nibwo businguzi. Nyabo. Bwe bakukubidde essimu aha. Eh? Amasanyu ganzise. Ekiki? Kubanga nabadde ku mulimu nebyokukola nensooka nembivaako nempita bannange nembagamba banaye mpangudde. Ekiki? School Tosoose fees za gamba mwaka nti mulamba. "Ah, bano balabika nno bafere. Ah, essimu nagirabye ng'erabika eri official. Eh, nyiga star 165 star 80 hash ogoberere endagiriro. Asasulira abaana bangi naye nga ye akozesa momo obulamu bwe bwonna. Laba Allah bwamubiseeko akasubi, naawe osobola wewangula school fees no. Wanika mu bbanga tulabe, yongerayo mu bbanga, yongera mu bbanga, kyekyo. Bunyaruguru Development Sacco yakureetera ekitere ky'enyamurungi ahi buri omwe araije kuhangura bwanyima y'okugura n'okusevinga emyezi 3 kuruga kibanza oku 10 kuta 23 by'oku 12 2025 oteihireyo. Reero ekirakuha omugisha gw'okutaaha omu kazaano k'okuhangura ebirabo nyamwingi. Wasevinga miliyoni 2 n'ekicweka ninga okaziguramu emigabo, nootunga omugisha gw'okuhangura ente. Wasevinga emitwaro 5 ninga okazigura emigabo, nootunga omugisha gw'okuhangura embuzi. Wasevinga emitwaro 25 ninga okazigura emigabo, nootunga omugisha gw'okuhangura enkoko, shukaari, emuceeri, emigaati n'ebindi bingi. Nibaha looni za bodaboda, dairy, school fees, agriculture, emergency, home improvement, water harvest, commercial loans n'ebindi. Nibashangwa Nyakasharu, Bunyaruguru head office, kandi baine branch Kyambura, Kitagwenda, Ibanda, Kagongo, Kasese, Katungu. Hayes Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa mingi nibatabarusya boona abafuna visas bakatambura, kandi nibenjera kumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaabo bagishazire mpaka kukara 2,900,000 mega discount. Byona biwire, harimu visa, air ticket, emishahara n'emirungi munonga, okukora kyayi ky'enyonyi omu Dubai, emirimo nka ba customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing grounds guides and aircraft cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha aha mirimo yoona aha mataagi gaabo goona. Esimu noti 7 4 noti 1 2 3 4 5 6 ninga noti 7 4 4 4 4 5 5 5 5 ninga noti 7 4 noti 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 1000. Manager ogitwa wagitwa, konka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe, reka turuge omu muzaano, tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha 7, zibe shaaha 7. Tuhikizana ngu okushara keeki ni shaaha 7, nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki, tukaza kunywa embogo. Nawe mpensi yoona n'esente, kwonka ntanywire embogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena, niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkorera. Ayi mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Zamu n'amakuru. Abantu nibahigwa okukunda amagara gaabo obu barikurwanisa oburofa, ahabw'okugira ngu endwara enyingi nizireetwa omu burofa. Ebi bigambirwe omuhuriro ey'abashuukusaako ey'okuyonja etawuni eya Kishaabya aha kitebe kyabo ekikuru ekirikushangwa omuri Kishaabya. Ehururu egi etongoziibwe nyimwabazyo kandi ebaire eyebembeirwe abakazi n'abaishiki abarikukora omu saako egi. Nituza kugyenda omu branches n'ezindi kandi omugasho gw'eki n'okugira ngu tube eky'okureeberaho ahari bamemba baitu, kubooreka ngu baine kukiriininga emyanya yaabo ei barikutuuramu. Kikugira ngu nituheereza obuheereza obwa financial services, so naitwe twagira tugaruze abantu baitu tubakorere service y'okukiriininga. Ahabw'okuba waaba oine amagara marungi nibwo orikugira n'omutima gw'okukora sente kandi nooba ori gye n'emirimo yaawe erikugyenda gye. Omu hururu egi, kirangiriirwe ngu bamemba ba saako egi boona nibaija kuguma batungye za looni z'ahonaaho ez'okweraguriza n'obu omuntu yaakurwara otaine ez'okumutwara omu irwariro. Omuntu yaarwaire noobaasa kushanga cash waawe otagiine weega eshaaha, kwonka waija omuri Shuuku Sacco ukagira ngu watwara omurwaire waawe, nk'omukazi yaananda kuzaara, immediately waza kushohora na omu SACCO nogyenda oine esente, noraguriza kuriya, then noija noyesortinga, noguza ebi waarenda kuguza kugira ngu oije oshashure eibanja eri watwara. Herbert Ahimbisibwe, General Manager ahabwa Shuuku Sacco, Naagira ngu nibenda kukwatanisa na gavumenti kugaruraho eby'obuhangwa hamwe n'okurwanisa endwara z'oburofa omu bantu boona. Obwire obu Okwikumi kurikutandika, tuhaire baamemba baitu emyanya ahabw'okuba twine patanaazi ab'okutuheereza sente ezikwatiraine n'obuhingi. Kandi nka omu porodakiti ezi turikuheereza twinemu eya agurikarica. Agurikarica nikimanyisa ngu for example abantu abarikuhinga omwani twakubakwatiraho twabaheereza ensigo baruga aha bakabyara omwani ogwe na nyentsya tuza kushanga bayongyera aha ntaasya yaabo munonga. Abeebembezi kuruga omuri Shuuku Town Council basiimire Shuuku Sacco barikugira ngu batwire nibababangira oteireho n'okubagurira za dustbin z'etawuni. Tuza kuheereza dustbins ahu turikunaga kasasiro. Hati nooraba bagaruka bazamu bakurata kugira ngu barundaane ebisasiro bize ahu bishemereire kuba nibiza. So mbwenu nka Shuuku Sacco agari amazima itwe tuteera egi tugiganyirwemu. Nanyenda kusiima management ya Shuuku Sacco ahabw'okutukwatiraho kukiriininga tawuni yaitu ya Kishabya ahabw'okuba nibagyeza kwenda ngu obu bakwata abantu nikimanyisa nibashohoza mbwenu bakiriininga nikimanyisa ngu nibenda ngu bakasitoma baabo basigare bari healthy bagyende bakore ezindi sente. Ehururu egi etandikirweho abakazi n'abaishiki abarikukora omu saako egi kandi nibaija kwetooroora etawuni zoona hamwe n'okutaho emishomo y'okweyonja omu byaro ahu barikuza kuba baine ba tiimu liida buri kyaro. Gashakwa Michael Atwakiire. Webare Michael Atwakiire. Eizooba ry'orw'okubanza orw'ebiro 13 Okwikumi, amashomero ga secondary nigatandika okukora ebibuuzo byabo by'akamarizo barikuhendera emyaka ena ya secondary. Aha Light Secondary erikushangwa omuri Nyabubare, Igara Bushenyi disiturikiti, abeegi abariyo nibaza kubuuzibwa baashabwa okugira amatsiko kandi bamanye ngu nibaija kuhika. Okushaba abeegi okweyikiririzamu bakagira amatsiko kukoreirwe omu kushabira abeegi n'okubahongyera ahari Mukama aha Light Secondary School omuri Nyabubare, Igara Bushenyi disiturikiti. Because one day we will reap a harvest. Do not give up and say, today we have been dedicated, now the chapter is closed. Not really. You still have time to go, and I'm here to tell you, and I promise you, you can make it every within these remaining days. Na bwanyima abashomesa n'abazaire bakwatanise okuhonga abeegi ahari Mukama okubarabya buhooro omu bibuuzo ebi boorekyereire. It is our prayer that you bless the members of this sense, their rulers, bless their shepherds. Itwe abaana ab'omwaka ogu bakora exam twa twine twa twa dedicatinga abaana ba senior 6 abaana na 48 kandi aba senior 4 13 kandi abaana abo boona tubeegiise kandi bari ready kukora ekizamu kyabo. Abu tukuza kukwatanisa hamwe kubasiima ahabw'okuhurira obuhabuzi bw'abazaire omuka, bakahurira obuhabuzi bw'abashomesa hanuya kandi bakakora eby'okutangaaza. Emphasis yayo y'amaani eri aha micwe. Tushangire ngu omwana obu akora ota, ogira emicwe mirungi, nabwo ensi neekora ki? Neekurema. Baana bangye, Mukama abarinde. Mukama abaheereze omugisha. Mukama abakize omushana gw'amaisho ge. Hariho abeegi abu twaganira nabo oku betebeekanisiize ebibuuzo ebi. Abashomesa bagyerizeho kukora omurimo gwabo. Eky'okubanza bagyerizeho kushomesa kureeba ngu baheza silabasi omu bwire. Aha mukoro ogu hoona habaireho n'okurongoora abo abakozire kurungi omu bibuuzo by'omwaka 2023, 2024. Twamusiima kubaha biliyoni 5. Abaana omwana kuba akozire egya P7 nitumuheereza bursary na na senior 4 kuza omu senior 5 yaaba akozire gye nitumuheereza bursary. Mugandi abazaire omu disiturikiti ya Sheema bashabirwe kukundisa abaana baabo ediini kutari kubarekyera ensi. Bigambirwe orikukurira ediini y'obusiraamu aha bwa Sheema district aha mukoro gw'okuhaasirira abeegi abarikuza kushutamira ebigyezo bya siniya ya kana ahari Kabwayi Secondary School omuri Kabwayi Sheema Municipality. Mubakurizeemu eddiini. Tewali kintu ky'osobola kuwa mwana nga bw'omukuliza mu ddiini. Kye kintu ky'oyinza okuwa omwana n'ofa n'otasabwa. You give to those that you love, and the fear of you is the beginning of wisdom. Here we are in your presence, Lord, showing that we fear you and the reason as to why we have come to you to surrender these to you, that you give them knowledge, wisdom, and understanding. Isa Kamusiime mukuru wa Kabwohe Secondary School ahamiize abazaire ngu tihaine mwana oragwe. Abaana bakakora mock kandi mock tuzasoreka ngu nibaija kukora gye munonga. Tweresire external facilitators bagamba n'abaana baboreka oku barakora ebigyezo. Abaana twabareetera ba counselors baba bacounselinga. They have prepared us in a special way that they have guided us in discussions, they have led our classes, facilitation, they have finished the syllabus in time, they have guided us in everything that we could need to pass our forthcoming examinations. Our teachers have always told us to be disciplined, so students at Kabwohe SS were always disciplined, whereby the best performance starts from this discipline. Gashakwa Susan Charles Sima na Michael Twakire. Tugumizamu n'amakuru. Abazaire omu disitulikiti ya Rukungiri nibehanangirizibwa obutoosha okukuratiriza abaana baabo omu mashomero ahu barikuba nibashomera. Okushaba oku kwirwe Jackson Turyahumura, omukuru w'eby'obwegyese bwa disitulikiti ya Rukungiri kandi obwabaire ari omu rukiiko rw'abazaire hamwe n'abashomesa ahari Rukungiri Technical Institute Kyamakanda omuri Buyanja, Rukungiri District. Jackson Turyahumura, ori DEO wa disiturikiti ya Rukungiri naagira ngu n'obujunaanizibwa bw'abazaire kuguma nibakuratira abaana babo ei barikushomera. Ogasiimira obwebembezi bwa Rukungiri Technical Institute Kyamakanda ahabw'obukugu bu barikuha abeegi. Kureka ngu omweisha principal abesire natabesire abakora kutegereza ngu bakwete ebirashobe birashoba biri eby'owaawe ogu omwe kandi baraca orufumu ngu owa nyampa nakoma ebye tibamusheka. Omuto wange ali kuli ali Makerere namuweereza ssente naye nabeera kakubuke. Omu rukiiko oru, abeegi bashabirwe obuteebwa ekyabatwire aha mashomero hamwe n'okutakamwenya aha matama g'abazaire baabo. First make the foundation ebindi obyeyangise kandi eby'okubatabaniza ni bingi imwe muri nk'akaana k'enkoko omuterere gurenda gukarya omuca gurenda gukakwata. Skilling Uganda is the way to go. Iki kigambo kiri common. Skilling Uganda. Omuntu weena omwana okubaasa kumuteeka akagira omwoga ogwakukora. Tugaruka tuheereza scholarships ez'abaana ababishiki abarikwenda kushoma kuvuga n'okukanika motoka, nakyo tubaheereza 100% scholarship, kwonka omwana ogwe omu kubara na physics ashemereire kuba ainemu A ninga B. Ronald Jack Asiimwe, omukuru w'eitendekyero eri asiimire omusingi ogu Rukungiri Technical Institute Kyamakanda etaire omu kyanga eki. Kandi abaana baitu bakuheza emyaka 2 bakuguka ninga bagira mungu baza omu field kukora n'okwekozesa. Itwe nituhanga emirimo, tukuronda emirimo abaana baitu abakubabaheereza. Rukungiri Technical Institute Kyamakanda ekatandika omu mwaka gwa 1985 kandi okuhika na hati ekiri aha mugina. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye. Mwebare Dan Basibye. Twaza kugaruka tuhumureho nitugaruka. Katoki katoki erina obunuzi bwayo, katoki katoki kerya aha mutindo, katoki. Okuruga eriizooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki, katooki, eine obunuzi bwayo. Katooki, katooki, k'eri aha mutindo. Katooki, katooki, eine ekihama kyayo. Muhuute katooki, niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabirizi Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Kigarama People's Sacco, KIPS, abakugu omu kurwanisa obworo, okubiika sente hamwe n'okuheereza loans aha nshaagi nkye baabareetera ekiterekye kya Kurisimasi. Reeba ekiterekye kyatandikire kandi okutaaha omu kazaano akarikwija kuhendera ebiro 20 by'okwezi kwa ikumi omwaka ogu. Imwe ba membaazi n'abarikwenda kuba ba membaazi mwena nimwakiirwa. Okwigura akawunti ni shiringi 1000 n'ekicweka zonka nikwo obaase kubiika n'okwihayo sente omu mataagi aga, Kanyeganyegye omuri Sheema, Bwayegamba, Nyakambu na Itendero omuri Sheema, Butare na Karungu omuri Buhweju, Mbarara City, Ibanda omu tauni hamwe na Sanga omuri Kiruhura disiturikiti. Manya eby'okuhangura harimu ente, amabuzi n'ebindi bingi. Kips Financial Services for All. Are you looking for a school that will give your child a bright future? Clear Genius School is your answer. Located in the heart of Mbarara City, Karujembe, Ngara, Ruti, 3 kilometers along Mbarara Kaware Highway. Clear Junior School is a mixed day and boarding primary school that prides of a conducive learning environment with modern learning classrooms, a fully stocked library, state-of-the-art multi-purpose hall, and a modern sports facility for football, volleyball, tennis, and basketball. We offer computer and ITC training, swimming sessions, transportation for our dear pupils, and a balanced diet. We have a competent team of teachers highly trained in early childhood development and academic excellence. Bring your child to Clear Junior School. You will not regret your choice. For more information, please contact us on 0782 915 207 or 0751 753 183. Amaziina nibanyeta Katushabe Winnie, eshaaha egi ndi Kanyankara omu gomborora ya Kenshunga omu disiturikiti ya Kiruhura. Ku naaherize naatandikaho ka branch ka bizinesi nk'oku murikukareeba naashanga ndi omu remote area etarimu mashanyarazi so naadisayidinga kukora na Free Solar. Bampereza system yaabo, nyineho fridge, nyineho aka TV kangye so tinyine nshonga na Free Solar. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba zaafaamu, n'abatungi b'enkoko, baanyine amaka, ab'amabaara na zaahoteeri, tunga soora ya fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike, kandi bagaruzamu ekirikusiisikara aha bwa busha free. Ebirikukiraho teera 08 00 36 57 65 eya busha. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Aluvera Sauda Drink. Ha, ha, kino kigajji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutooro, ah, okololakolola okotyongoka kwata kano. Eh, muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple Sauda Drink kakamuddwa mu naanansi. Boojo. Mutooro va mu bya boojo tugende tulabe Kakiga. Eh, bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Ye naye nenfuna ow'amaanyi. Butammira ku soda drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutaamu. Let me help you out. What is it? Why are you giving me this small coin? Have they given you all your money? Can't you give me something better than this? Better than what? Is a teacher illegal tender for Bank of Uganda? I don't need these coins. Give me my money. Then I don't have I said, give me my money. Give me my Young money. lady! What is Young it? What lady! is it? Don't you know that it is wrong to reject a national currency of any denomination? You should respect it and know that all money has value. Bank of Uganda issues coins in the denominations of Uganda shillings 1, 2, 5, 10, 50, 100, 200, 500, and 1000. They are all legal tender in Uganda and should be accepted for all transactions. Money is precious. Handle with respect. This message is brought to you by Bank of Uganda. Management, staff n'abeegi ba Bugongi College of Nursing and Midwifery erikushangwa Kyamurari Sheema District nibatabaaritsya abanya-Uganda mwena aha kiro kya 63 ky'okwetegyeka kwa Uganda. Nibamanyisa abeegi abamazire siniya ya kana n'eya mukaaga ku college eine emyanya okushoma certificate na diploma omu Nursing and Midwifery. Abeegi nibatendekwa kurungi obwo barikuhwerwa abeegyesa, skills lab, computer labs, Baine oburaaro burungi bw'aboojo n'abaishiki, lecture rooms ezihamiibwe, kandi eby'okwerinda n'eby'amaani. Tuition fees neebaasibwa kandi okwakiira abeegi abasya, applications muzishangye Bugongi College of Nursing and Midwifery. Ebirikukira aho teera zuro ibiri ziro ziro mwenda zuro ibiri itaano ishatu ina. Man treats but God heals. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Gumizamu n'amakuru. Bishop w'obureeberezi obwa West Ankole, Right Rev. Johnson Twinomujuni ahabwire abeegi abariyo nibaza kubuuzibwa obutacwa abazaire baabo amabeere. Abaire nashabira abeegi aba Bweranyangi Girls omuri Bushenyi obwo barikwetebeekanisiza okutandika ebibuuzo ah'eizooba eryo Orwokubanza. Bishop Twinomujuni agambire ebi aha mukoro gw'okushabira abarikuza kushutamira ebibuuzo bya siniya ya kana n'eya mukaaga hamwe n'abo ababaire nibateebwaho emikono ahari Bweranyangi Girls omuri Bushenyi District. Bishop ahaire abeegi bumwe aha bukoryo obu arikugira ngu nibwija kubahwera okuhika ebibuuzo. Mukuru w'eby'obwegyese omuri Bushenyi Ishaka Municipality ashabire abeegi okuguma aha muramwa babone kukora kurungi omu bibuuzo byabo. Therefore, go forthwith with all the courage and resilience and perform best. I want to thank the headmistress for the cooperation she has given us as chaplains. Can you clap for her? Omugandi kuruga omuri Bushenyi empango, abatuura omu disiturikiti ya Rubirizi behanangiriziibwe kukwatanisa bakakorera entunguuka. Ebigambo ebi Disiturikiti Gavana wa Lions Club omu ihanga abaire ataayaayire disiturikiti egi. Their core values include taking care of ours. So we look out for the environment. Coming here to plant a tree means we are also planting a seed for caring for nature. Nitwenda ngu abantu boona bamanye iwe omuntu noobaasa kuba oine emitwaro nka ikumi kwonka oshange waayamba omuntu akwenda emitwaro 50 kurugiirira kugaita akakye kakye aku mukukora ki aku mukubaasa. Aba Lions Club bakwatiireho aba boda boda na reflector jackets okubahwera omu murimo gwabo. Omuri Rubirizi okwiha twaretamu eki ekitongore kya Lions Club tubaasize kuhika abantu nk'abarwaire. abakuba bari omu marwariro bateine kihango eki barikubaasa kwekora. Twabanywanira twabareetera ebyoma by'amaisho, twabanywanira twakora za medical camps. Gashakwa Abraham Muganzi na Onesimus Ndyanabo. Tugumizemu n'amakuru. Eminyeeto omuri Mbarara bashabirwe okuta amaani omu kushoma eby'emikono kugyezaho kukyendeza eibura ry'emirimo eririyo niryeyongyera kukanya. Okushaba okuhairweyo James Tweheyo ori NRM Chairperson Workers League aha mukoro gw'eby'enzarwa n'entaranta ahari Uganda YMCA omuri Mbarara. James Tweheyo naagira ngu okwegyesa eminyeeto eby'emikono nikihwera okwehangahangiraho emirimo batunga entaasya baaheza kushoma. Rejoice and dance, YMCA at 65 years, it has paid the price. I want to urge you, particularly those from the YMCA leaderships, put attention not only to the skills we teach here, but add more to the skills where these children can use their hands, where they can use other possible skills to do things both here at the institution, even their homes, to earn money. And to the students, I want to tell you that the future of Uganda lies in your hands, because you are our future. And I want to say that when you go out, you keep being good ambassadors for our institutions. We still see need, hunger and struggle in these communities that Tweheyo nahabura eminyeeto okwega kubiikira nyensya bakareka kusiisira sente omu mize mibi. The president has already insisted to work for the stomach, yes. The stomach will work for you to survive, to live, to grow. But sometimes you cannot grow, you cannot live well if you don't have earnings. Kusinga omukoro gwa music, dance and drama gureetera abaana kumanyana, gureetera okwijuka eby'obuhangwa, bireetera na staff n'abantu bona kushemererwa kandi kumanya. Gashakwa Anita Tukunda. Webale Anita Atukunda. Twaza kumuraho twije n'amakuru ag'eby'emizaano. Nice place. Thank you. Now you can pay for GoTV weekly for as low as 5,000 Uganda shillings a week and enjoy your most loved entertainment with Kawiki. Dial star 206 hash or use the My GoTV app to pay. GoTV Uganda, love it. Mommy. Yes? At school, our Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola mwena mwaki mwekazannyo. Ndabye embaga ya daddy. Highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Kati nange bampakingire saawa. Honey, mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms. Taste the difference. Welcome, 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 What's our topic today? The biggest back to school promotion season 3 is here. When you buy Focus products worth 16,000 to 24,000 Uganda shillings, you win a bucket or basin. And when you buy Focus products worth 45,000 and above, you win a school bag and lots of other prizes. Move it! All day confidence. With Momo, you have the power to pay for shopping more easily using your phone. Dial star 165 star 3 hash or scan to download Momo app and pay for anything. No hassling for change. And even better, if you run out of money while paying, you can simply add call with Momo Advance. That That's Momo. That's the power to be more. Banya-Uganda mwetebeekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yehandiikye eshaaha egi orikuteera star 238 star ishatu star ikumi hash aha simu yaawe ahabwa shiringi 2000 zonka reero otegyereze omugisha ogw'okusingura sente nyamwingi obwo orikwereebera TV West buri izooba. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw y'okuhangura sente omu puroguraamu y'omushongye hamwe n'omuneneserezo. Omuhanguzi naaza kuba naateererwa esimu kurabira ahari nooti ibiri nooti nooti kyenda 49 49. Emirundi ei orikwetaba omu kazaano nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erikweyongyera. Ag'eby'emizaano tiimu 20 kuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe bya Uganda zayetaba omu mpaka ez'omuzaano gwa volleyball ezitebeekanisiibwe club eya Mbarara kandi empaka ezi n'ez'amazooba abiri zatandika kuhindira ah'eishomero erya seminare ey'abato erya St Kizito Preparatory omuri Rwebishuri. Eizooba eri ryaba riri eizooba ry'okubanza ahabw'empaka z'omuzaano gwa volleyball ezitebeekanisiibwe club ya volleyball ey'abarara ezatandika kuhindura ah'eishomero rya St Kizito Preparatory Seminary n'ekigyendererwa ky'okujaguza okwetegyeka kwa Uganda. Omu mizaano eyazaanwa omu bashaija, abatebeekanisa abarara tiimu ya kabiri yaasinga BSU obugoba bushatu ahari busha. Baagaruka baasinga Metropolitan University obugoba bushatu ahari busha. Reero KIU yaasinga Nakivale hamwe na Metropolitan zombiri obugoba bushatu ahari busha. Kandi Nakivale yaasinga BSU obugoba bushatu ahari busha. Reero omu guruupu ya kabiri, St Andrews Rubindi yaasinga Nyamitanga obugoba bushatu ahari bubiri. Abarara tiimu y'okubanza baasinga Must obugoba bushatu ahari busha. Must yaasinga St Andrews obugoba bushatu ahari kamwe. Kandi abarara baagaruka baasinga Nyamitanga n'obugoba bushatu ahari busha okutangaaza emigisha yaabo y'okuza omu semi-finals. Omu bakazi, St Elizabeth yaasinga St Andrews n'obugoba bushatu ahari busha yaagaruka yaasinga abarara obugoba bushatu ahari kamwe. Reero abarara yaasinga Sheema High School n'obugoba bushatu ahari busha. KIU yaasinga X-Team n'obugoba bushatu ahari busha. Sheema High yaasinga St Andrews n'obugoba bushatu ahari kamwe. Reero X-Team yaasinga St Andrews n'obugoba bushatu ahari kamwe. Kandi twaba twine teams nyingi za clubs na na za corporate teams abashaija n'abakazi kandi emizaano eriyo neegyenda kurungi omu maisho kandi ebigyendererwa byaitu nk'abatebeekanisa ba tournament egi nitureeba byahikirira ahabw'okuba teams ziija omu namba nungi twakora za groups kandi empeera neegyenda kurungi omu maisho. Empaka ezi niziija kuhendera nyenkyakare na semi-finals na finals kandi abaraakore kurungi nibaija kuheebwa ebiconco ebirimu sente, emidaara hamwe n'ebikopo. Twija kunuya omu games ez'abarara, abarara opening tennis tournament, twija kufuna exposure, experience, abazaani abaitu abamwe is their first time na omu games nitugyezaho kupafominga gye so today twazaanaho kurungi, twazaanaho na Nyamitanga twagiteera 3-2. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama. Aloysius Byamukama webare. Ag'eby'emizaano nigo twatwiniire nigo gahendera agacencwire. Nitukusiima munonga iwe ogumire naitwe aha TV West Serena. Niwamanya nanye Loyce Gava n'abandi abu twakora nabo nitubendeza okuraara kurungi. Otafeerwa. Abataka, Naninteekateeka mazima tukoreho akagyenyi kakye katarikutuhenda kandi akagyenyi ako kataburamu amaarwa. Nyowe naaza kubaheereza enkoko ishatu eziraariibwe abagyenyi. Omushango gw'enkoko ezi waayibire gwarahwire. Reka ndeeteyo ebitookye nka ikumi n'esaano, imwe abataka munkwatse tugyende. Amaka gakanga. Kandi n'enki? Noomanya ngu baro bampa omukazi. Kandi wabusha. Nshobangirirwa shi? Agaruhanga. Omukazi wabusha atari nkoko, atari mbuzi, atari honte. Utagira omuntu wona owagambira ekintu eki nangwa kumumanyisa ngu ninye nakugambira, nakweshengyereza, akuba nakyerebera. Ekyo tinkakikora. Kasha. Kiragwire tata, kiragwire tata, kiragwire. Amaka gange noronda.